Asnet mumaten ti trabaho sak paminsan tan nga umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti Apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tariga kay nangabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawanan iti Apo, nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Sublim